Bore da, Sam dwi. Pwy dych chi? Helo, Sam. Chris dwi. Dych chi ar gwrs canolradd? Ydw, dwi wedi dod yma o Bont y Pridd. O ble dych chi wedi dod heddiw? O Gaerffili. Dych chi wedi bod yn Nant Gwrtheyrn o'r blaen? Nac ydw. Mae'n bert iawn yma, ond yw hi. Ydy wir, ond mae'n bell o Gaerffili. Gyda phwy dych chi wedi dod yma? Gyda Gareth o'r dosbarth. Di ni'n dilyn cwrs ar fore Mercher yn y ganolfan Hamdden. Wel, dwi'n dysgu ar fore Mercher hefyd. Dwi wedi dod yma gyda Gwen o'r gwaith. Ble dych chi'n gweithio? Yn y cyngor sir. Dych chi'n gweithio? Nac ydw. Dwi wedi ymddeol. Lwcus iawn. Gwelai chi yn y dosbarth ar ôl i ni gael paned o goffi a bara brith. Ie, bara brith blasus iawn. Wel, pob hwyl ar y cwrs. Cawn ni sgwrs eto. Hwyl.